Tereyî mendê ya, Reşat Aga. Pak bişo ya, pak bişo. Mo çi ferqê şima û gayo esto? La pîyê kêneko çira kerra mo, no kerra nîyo ke. Pîyê kêneko da. Winîya xalê mi. Pêrdê kênek ra vana kerra. Kotî ney kerro? Berê, veyvere hedrîn kerê, berê çina ci pira de. Şima şirî. Ben dansı var, ben bu şirî. Fotoğrafı veyver banca, ha. Bîya, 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 bîya hemen. Rahat a? He. Keçena mi ra vana bê mi razim o. Mi wîlî ma vaj. Tîya mêrdê, pêrdê kênek ra vana kerra, o kerra kotî yo kerra? Ez o kerrî nîyanceno. He? He. Ez o anceno ha. Temiz, temiz. Ma kotî ma xo nê fotoğrafı xo bibînim ra. Qasîya rojî nan gurî ya. Ma nan werd. Şima werd. Şerbet. Koydu şerbet gönül ha, Mustafa abi. Doğa, ti Elkan ra bira? Ha. Ê şanoy hera ma kî kamî bar banî ser? Qanûnê Bektaşî bî. La, ê şima bî la, ê. Ê, qanûnê Bektaşî. Şima şenê herî berê banî ser? Ney vardı, ney, ney? Qanûnê Bektaşî.